Okay, okay. Adventures of Mr. Patrick. Yeah. But we get the one we dey before, Adventures of The Adventures of Kule Thomas. Kule Thomas. So you can't I retwist the name. All right. You know, people just dey complain, say, why not use your brand name, your brand name, because you are promoting Mr. Patrick. I just, okay. Ma just kukuma put am as The Adventures of Mr. Patrick. All right. So now, Mr. Patrick, now, as e be like this now, you want your show dey come up. Yes. So like, we'll talk about We'll talk about the show. You know, like I said, my first love for comedy na stand up. Okay. So every last Saturday, I wan dey plan comedy show wey be say, yes, we go also give platform to also guys wey dey inspire to also be comedian. Then e go just be like a relaxing place, both for the top guys wey don pick up, you know. I wan dey do am for Galleria. Okay. So this month own, I dey feature some guys, South Sultan, Buchi go dey there, Omo Baba, myself, Senator, so many other guys, you know. So that we fit just dey keep the laughter going. You understand? Okay. So that every month people go dey see where they dey go for island. Yeah. For island there. So na for Galleria we wan dey do that one. So every last Saturday of the month. Every last Saturday. So, but this month own na on 25th of this month. Okay. So if una dey around, make una come out, you know. Na just, we just keep the money flat. Na 5K, 5K, bam. No say VIP, and everybody na Everybody na VIP, just 5K. Then we get limited seats. Okay. You understand? Okay. So we just want to do am wey be say, yes, we go dey show ourselves every last Saturday. Okay. People just come and come laugh, and, you know, the name of the show na The Comedy Show. The Comedy Show. Just The Comedy Show. The Comedy Show with Mr. Patrick. With Mr. Patrick. With Mr. Patrick. So, All right, all right. Mr. Patrick, I see you. We know say this, as e be like this now, if we wan leave am like this now, we'll continue another 2 hours with the yarn different things. Gist plenty. But as e be now, Obama now wan talk say make Naija near this whole level of, say man and man to marry and dey all right. Lastly, wetin be your take on that particular issue? No come put me for wahala. Okay, we all leave am there. We all leave am there before we enter some kind of political gist. We become, before Black Maria come show. We go come say, man marry man. Imagine man marry man. Ah, I want me imagine police marry armed robber. But truthfully, if they do that thing like this, how e wan come be? Say, imagine man and man. Man and man, you know, come go church, you know, TB Joshua church, you know. Say they wan wed, you know, that kind thing. Just dance go front. If that gay thing dey Naija, e go serious o. Yeah. Imagine gay wey be police. Fuck! Inna light, like dark door. People no dey take police serious. They laugh now. So, say, get out, come on, get out, get out. Oh, 20 naira, 20 naira, like, duh. Wahala go dey now. Naija, we dey get pioneer. Imagine gay wey be thief. Enter with gun. Just bust it. Everybody get down, like, seriously. People no go serious. Oga, vex, sit down, collect food. Wey dey worry yourself? Imagine Easy Beat. Easy Beat. Easy Beat. Easy Beat. Be gay. All the single ladies. All the single ladies. God dey sha. Anyway, Mr. Patrick, thank you very much. Say you come join us on top this show. That's so, we really appreciate you. I really appreciate. And of course, anytime, anytime, you know our person. So where all these people dey clap from? I just think we get the gods wey dey do the whole thing. So they support the whole thing. They support the whole thing. But if more people wan follow the adventures of Mr. Patrick, where they fit dey see the whole level? Make they just go YouTube, they go see am. Then make they follow us on Twitter at Mr. Patrick TV. Okay. Instagram at Mr. Patrick TV. Then make they go on Twitter. Okay. Then they go watch am enough for YouTube. Very soon, e go dey available for download, and e go dey everywhere for everybody to get. So we are still working on it. Yay! The only problem we get now na the financial aspect. You know say na normal thing. Na the normal thing. So government should come in. People should also assist us in the industry the push of humor. And support the push of humor and also fight against piracy too. Exactly. Well, piracy, they really, they spoil things. They really spoil things. Because e get one statistic study wey me and my guy dey do. I dey tell am say for Nigeria here, say we be like 150 to 160 million. Does it mean say if we finish our work, we no dey see up to 1 million? One out of the 150. That is less than 1%. Well, exactly. Less than 1%. If 1 million, because, okay, see AY wey do im job now. If they say highest sell, so far, grossing, and na just 150 million. I come dey wonder say, ah, does it mean say people wey dey come watch cinema, make we take am, no reach 1 million? No still reach. Now, if 1 million people dey come watch cinema, dey pay 1,000. That is close to 100 million o. You understand? Yes. That means as an actor, they suppose dey pay you like 100 million. Based on your acting. 100 million, as in, I mean, close to 1 billion. You understand? So each film wey we do, like, you suppose dey make 1 billion naira. So that means say piracy. And you go see person like Aki and Pawpaw popular everywhere. Yes. Maybe you go inside village, you go see people dey shout Aki and Pawpaw. That means say they dey watch their CDs. Yes. But the money no dey reach us. No dey reach them. So government, abeg, make una help us fight piracy o, so that we take take care of every. All right, intellectual property and everything. Mr. Patrick, thank you very much. Thanks. Thank you very much. Na you I thank pass. All right, guys, we'll continue with the show sharply, sharply. Even as Mr. Patrick go carry waka comot for the show, but the show still continue. No go anywhere. All right. How was it? Okay, easy beat. Thank you very much, guys. Thank you very much, everybody. We hope say una enjoyed the show today with our very beautiful queen, and of course, even Mr. Patrick, who come follow us talk about comedy and of course, in plans on ground. No be just too funny, they are funny with a purpose. Okay, so ladies and gentlemen, thank you very much. If you want jam us on top Twitter @WLateNightShow, reach for there, drop your comment and let us know how everything take go. Okay, so from myself and of course, Easy Beat, we say good night to everybody. Make sure say una sleep well, and then we'll go see una tomorrow on top the whole level. All right, so Easy Beat, take it away. I say good night to everybody. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.